I said go away. I don't want you. I don't want the pregnancy. Shebi you dey hear me? Anthony, abeg, go stay that side now. Wetin sef? I still love you. Please, please. Remember everything we have shared. Please. This girl no dey contribute to my life. I need step up my game. But she dey follow you pay house rent. How she take no dey contribute? Na here I suppose dey stay. Na here I suppose. That means na she go rent house for you. Progress no dey her life. So when you dey woman wey progress no dey, you dey know. As you wan come dey do all this. Yes, wetin you wan do? Wetin you wan do? Squeeze you throw away. You no fit do anything. Comot for here. You no fit do anything. Get out! You dey push me. I just pray say we meet am for house. Ah, he's even outside there. No fear, no fear, yeah? If you reach there, you beg am, yeah? Follow am talk. If you accept. Listen. Chairman. Now wetin again? Chairman, how far? I thought I told you not to come to this house again. What is it now? You don't have places to go again in this life. What is this? Come now, you dey fear am? You dey fear wetin? Come, come, come here. Go away now. Go. I don't want you again. Calm down, chairman. Calm down. I don't want you again. I'm not talking to you. Mind yourself. I'm not talking to you. I've told you. Oya, talk to her. See, I want get out. See, I am warning you. Hey, no dey touch me. I have warned you to stay away from me. I said go away. I don't want you. I don't want the pregnancy. Shebi you dey hear me? Anthony, abeg, go stay that side now. Wetin sef? I still love you. Please, please. Remember everything we have shared. Share wetin? Share with who? Who dey share things with? Look at this one o. I still love you so much. Please. See, I said, make I tell you say I no want. I no want. See, as I dey like this so, I still have groove. I get groove for body. No wetin you go carry pregnancy come dey pin on top me. Go meet anybody now. See, hey, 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 stop that thing. Ah, stop that thing now. Wetin be that? See, Anthony. No, I no like that. Hey, see, bros, I'm not talking to you. See, and you too. Shebi you say next time wey you dey come here, you go come, I go see wetin you dey talk, dey come, dey all this. Why una still come with this drama here? You know I don't like this drama. It's the more reason why I told her to get away. Okay, oh yeah. Let her get away now. Oh, see, see, see two of una now. Short man, tall woman, yellow woman. I don jam una now. Oya, una continue with life now. I no dey for this kind thing o. See, see, Anthony, you no dey act comedy for me. I'm not there here to joke. You understand? See. Who dey act comedy? Who dey act comedy? Which kind one be say dey jam me and her, make we carry am dey go? Abeg, comot for here. Wait, wait, Tony. See, wetin I come here for be say, you know say you collect her phone. So I beg you, give her the phone. Where the phone dey? Which phone? Where the phone? This. Na the phone be this. But na my phone too. Now na my phone. Now wey she don comot for my life. Na my phone. E don turn my phone. Na my own. Na me be the man. Na you buy the phone? E concern you? E concern you? E concern you? You be the man. It is my phone. Na under me dey wey buy the phone. But so dey do that thing. No tell me. No be you go come decide for me. Okay, Tony. Anthony. Anthony, see, okay, wait. Anthony kill you there, idiot. No dey call my name o. Tony, wait first. So na like this you wan dey treat her? Na like this you wan dey treat her? How I take treat her? Tell me how I take treat her. Give her the phone na, allow her to enter. Which phone? Which phone? See, this phone wey you see for here so, eh? Na him I go take package my life, go meet any other lady wey dey ready, wey hold wetin dey to be anything. No be all this. I don tire now. Ah, hold wetin dey as how? I no understand. This girl no dey contribute to my life. I need step up my game. But she dey follow you pay house rent. How she take no dey contribute? Na here I suppose dey stay. Na here I suppose. That means na she go rent house for you. Progress no dey her life. So when you dey woman wey progress no dey, you dey know. Na me dey tell you. I no be you go tell me. I be adult, I know. Wait, so you expect her to build house for you? Eh? You expect her to build house for you? I no say make she build house for me, but when I dey with person wey bad luck no dey, me myself I go know. If you no know, me I know. Eh? She's bad luck. She's bad luck. She's bad luck. Na you dey waste my time. You dey waste my time. Okay, when you dey give am belle, you no know say she be bad luck. Oh boy, how that one take concern you? See, make you dey mind yourself. See, today I no dey in the mood o. Okay, leave that thing. Wetin be your problem? Comot for here. Come, wetin be your problem? Wetin be Wait. Wetin be your problem sef? Na because I dey follow you talk gently. Wait, so na my house you wan come dey do all this? Yes, wetin you wan do? Wetin you wan do? Squeeze you throw away. Wallahi. You no fit do anything. Comot for here. You no fit do anything. Get out! You dey push me. Wetin, who you be? No be you come make mouth here say dey go bring army. I dey here since you bring the army. See, I no dey like, I no wan follow you fight. I no dey like you. I no be like ogogoro person like you. I no dey anyhow like you. So why you dey find me come? Why you dey find me come? Na because of her. Because of her. Wetin you dey do her na injustice. I don dash you. Injustice kill you there. You ma carry am now. You wey sabi the justice, carry am go do justice now. Na me dey call phone o. You look a whole grown up woman, you say na she suppose build house give you. So na she make your life dey like this. So if I be small All through your years, wetin dey use your life do? Wey you dey like this? E concern you? E concern you? See, na time wey suppose this na you feed me wey I grow like this. This na afternoon, you sit down dey drink, dey smoke. Na like this you wan take progress for life. You see where they write? You see where they write on top the drink and smoke say, make they get time wey they dey drink and smoke. Ah, na your money I take buy am. So na like this you wan do your life. Na you dey use am blame on another woman. E concern you? Na you be my pastor? Eh, na you be my God? Comot for there, no dey follow me talk. No, See, this thing, na you sef I blame. This thing na your fault. It's your fault. It's your fault. If say you comot quietly, dey waka your thing, dey go your, you see, for no dey get this kind of conversation. Come close, no dey fear am, you no fit do you anything. Come close, make I say if I no land you slap. Come, wetin you wan do? Eh, wetin you wan do am? Wetin you wan do? You. Wetin you wan do her? All this matter na you ba. You go see now. You go see now. See, see, see. Tony, give her the phone. I know why I dey talk like this. E go make me take actions wey be say you no go like. Oga, take action. Where the action? You don dey take action since. Why you dey do behave like woman? Take action now. Take action. Which action you get to do? See this short man o. This short man dey see, see, Mona, see this short man o. Na him dey take action on top me. This idiot. So you think I no fit do you anything, abi? Go do wetin you do your worst. Wetin you fit do? Wetin you fit do? Do now. I say do the thing now. No be us dey here. See, see, Tony, calm down. Eh? See, I no come here for violence, understand? Tony, this pikin, na you get am. You go regret later say you born pikin keep somewhere wey be say you no look for am. E no go make sense. If your father leave you like that, you go like am. No, if your father leave you like that, you no know your father, you go like am. So where my own father first leave me? You see me na him mansion, you come meet me. No, no be mansion, but you know your father na. Then you no wan make your own pikin know you. Why? I tell you say na my pikin. Why na your pikin, na your child. Who pikin? Who pikin? Which person pikin? Tony, no, Tony. No dey do that face for here. You see wetin I dey talk? Yeah, me, I even see. I'm too young to even dey waka with broke girls like this. Oh, she's broke. She's broke. Then who? What are you? You no dey see my mates wey dey get cars waka, wey dey waka. Your mates, your mates, they dey buy their car by themselves, but you, you dey wait make woman buy car for you. You no dey even shame. Say you dey house na woman dey follow you dey pay house rent. Now, so the ones wey woman dey buy cars for, how dem dey? Wey me I no dey. Normally, I be fine boy. Okay, when you see her, when una first dey date, when you see her, you see her with car. Yeah? When you see her, you see her with car. Na that time wey I never open that, I don tear now. I don dey. I know you no fit force me do wetin I feel for my life. Okay, because she don get belle now, you don know say you get power over her. See, make I even shock una. As I dey here so, you see this phone? This one, na the phone be this. Na I go take start introduction for that babe wey you come una meet the other day. Wey dey inside, na the day I go work things for. At least she hold pepper. She dey sell clothes. She sell better clothes, get boutique. So you no be with this one wey because they carry one or two dey sell for head, they waka, because no, because you don for once just bring one careless Tony, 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 40,000, see, pay see. house rent. Okay, okay. Announce to the whole world say you dey help me pay rent. Okay, Tony. You dey help me pay rent. Tony, no dey touch me, oga. Okay, oya, see, dey that side. Okay, wait, Tony. Tony, listen to me. Hear me. Na guy man I be also. I understand you. You understand? But like this, ne, wetin me I dey beg you for be say, you know say e no go good make this girl just dey outside carry belle, she go dey suffer alone. Make you remove her now. I'm saying what this guy, the bless say you man no dey understand. You no hear wetin she talk? You man, your head no, you no. She persuade say mother say make you no remove. Na you get this belle. Which belle? Shebi you see wetin dey cause? You say wait, wait, leave am. See my shirt o, see you dey slack my vest o. Leave am. You know how much be this vest? Leave am, leave am. You dey slack my vest. Leave am, leave am, leave am, leave am. Tony, Tony. Na you dey cause me. You see wetin you cause, ba? Tony. No worry. Tony. No worry. Eh. See, I know why I dey laugh o. No worry. I know why I dey laugh. The next time I fit come here now, I no go come here alone o. See, ba. And you no go like am. See, ba. The next time now, I fit involve police. See, ba. Yes. Because you no fit deny am. How you go dey tell am make she go remove? If they remove you, if your mama remove you or your father tell your mother make remove you, how for take know? You go dey alive. How for take know? Eh. How for take know, George? How for take know say they remove me? Okay. How for take know? Okay. Make him remove that bastard. Okay, the bastard e be. The child is now a bastard. I know am. Who I know the child? I know who put am there. Why they put am on top me? Ah, see, I'm too young to dey run those kind of matters. So I no dey for that thing now. No. Eh, no problem. See, I don get one or two wey I dey calculate, dey put for my brain, and now, but I don see say, ba, my future, they don just stampede my future where we dey. So and nothing, nothing for this world. No be you, you short like this. Now you go come even bring this matter, come make me change my mind. So if you no know, but you understand, make una carry una self comot for my compound. Eh, no problem. We go comot. But just know say when I come back, I go come fully for you. Come fully, come fully. Bring army bar, bring army, bring navy. Ah, they make mouth all the time. They make noise. Just a short man, you just stand for my front. You know, if you get mind, na because of you. For land you slap now. You no fit try am. Come stay here, make him touch you. Touch am first. Thank God I dey record everything. Touch am. Record, record. You, the one wey record that day, so where you put am? I think I go just see myself for CNN. No wahala. Come, let's go. See, Tony, come off my front. You no tell me anything. Keep, wetin be your problem? See, this belle wey you no gree collect, so you go regret am. I go regret am. You go regret am. Comot for my, comot for my house. Mona, comot. Mona, comot. You dey chase me, abi? Comot for my house. Comot for my house. God punish you there, idiot, waka. Idiot. I mean, you stand for my front dey talk. No wahala. Stay your house o. See a whole grown up man. Afternoon, hot afternoon, you sit down dey smoke, dey drink. You want make woman come buy car for you, make she dey pay your house rent, abi? Na your business. That one na your business. Nothing concern. Comot for my house. Comot. Comot for my house. Idiot. Go punish una there, waka. No wahala. We go go. But just remember say we dey come back for you. Make I see anybody, this one, what this one? Idiot. Now, if you like, carry this idiot come my house today, you go see. Come, we go. See. See, na you do mistake. I will blame you for everything. The reason why I say I will blame you for everything, see the kind person wey you dey date. Eh? Imagine this kind person. Na you dey date. E don give you belle finish now, you no wan gree collect am. Can you imagine? Eh? Abeg, na you I blame o, na you I blame. See, I don't know what will happen. What will happen is, abeg, see, comot, come this side. I no wan make that guy still dey talk anyhow. See, what will happen is, I don't know what will happen. See, guys, please, whatever you think about this video, please drop it in the comment section. I want to know because right now, me, I no even know wetin to do. Understand? I don try my best to try convince the guy, make it at least give the girl the phone. Why you go collect woman phone wey you know say you give am belle, you no gree collect the belle, you collect her phone, seize everything? Why? For wetin now? E no make sense. Please, guys, una help me for comment section so that I will know wetin to do, because right now, even me, I dey confused. See, for now, I will just be helping you small small, you understand? For now, until maybe he later realize himself, you understand? And maybe next time we go gas, maybe I need to involve the police or something. I don't know, sha. But please, guys, whatever you think about this video, drop it in the comment section. Thank you.